Bak yine yük almaya geldim. New Jersey'deyim şu anda. Yanıma gelen tıra bakın Allah aşkına. Böyle bir şey yok ya. Abi sen ne yapıyorsun ya? Sen gözünü seveyim. Bu ne ya? Bu adam bunu aktif olarak kullanıyor bir de ha. Geldi yanıma park etti, ofise gitti. Check-in yapmaya. Bu adam bir de bunu kullanıyor. Bununla iş yapıyor. Şu detaylara bak. Dorse bile kendisinin belli ki. Dorseyi bile boyamış. Mat renge. Arabada boş bir yer yok. Şuna bak. Ön tarafa bak bak bak. Zincir gelmiş bir de böyle. Bu da bizimki. Gariban.